Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Satu pertanyaan dari jamaah yang disampaikan, Afan Ustadz, bagaimana tata cara sunnah sebelum tidur? Apakah urutannya juga tidak ditetapkan? Soalnya saya sampai sekarang masih bingung urutan yang benar. Jamaah sekalian, rahimakumullah, terkhusus kepada yang bertanya terkait masalah ini, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah contoh teladan terbaik, uswah hasanahnya bagi umatnya dalam semua sisi, termasuk juga ketika kita hendak tidur. Ya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau ada beberapa sunnah kebiasaan ya yang dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, baik yang terkait dengan perbuatan atau juga yang terkait dengan ucapan dan bacaan. Nabi SAW sebelum tidur maka beliau mensunahkan untuk selalu dalam keadaan wudhu. Ini perbuatan Nabi SAW. Nabi menganjurkan sebelum tidur kita berwudhu sebagaimana wudhu kita sebelum sholatnya. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mensunahkan juga kepada kita bersama untuk kemudian membersihkan tempat tidur kita. Jadi tempat tidur kita tebas ya atau kita bersihkan ya dengan sesuatu, dan ini juga memberikan kepada kita salah satu sunnah Nabi Sallam, idza awa ahadukum ila firashihi falyanfud firashahu bidakhili izarihi fa innahu la yadri ma khalfahu ma khalafahu thumma yaqul bismika rabbi wada'tu jambi, dan seterusnya. Apabila salah seorang di antara kalian hendak tidurnya, maka hendaklah dia membersihkan, mengibaskan dengan bagian dalam daripada kainnya. Jadi karena dia tidak tahu apa yang ditinggalkan. Ini juga sunnah Nabi perbuatan sebelum beliau tidur. Setelah wudhu maka beliau kemudian membersihkan tempat tidurnya. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau membaca bacaan-bacaan yang disunahkan kepada kita. Di antaranya adalah beliau membaca ayat kursi. Jadi dalam beberapa riwayat ayat kursi, kemudian beliau membaca qul huwallahu ahad atau al-ikhlas, kemudian juga beliau membaca al-falaq, dan beliau membaca an-nas. Jadi Nabi SAW ada beberapa surat ya, yang direkomendasikan untuk dibaca. Nah ini sunnah Nabi sebelum tidur berupa bacaan. Di antaranya adalah ayat kursi. Lalu kemudian juga akhir surat Al-Baqarah juga ada sunnahnya. Kemudian juga kadang beliau membaca Al-Kafirun. Jadi akhir surat Al-Baqarah mulai dari lillahi ma fis samawati wa ma fil ard ila akhiril ayah. Kemudian kadang juga beliau baca Al-Kafirun. Termasuk juga yang tidak pernah ditinggalkan adalah Al-Ikhlas, Al-Falaq, kemudian surat An-Nas. Nah terkait setelah membaca Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, kemudian Al-Falaq, Qul al-Falaq, kemudian Qul a'udzu birabbin nas, beliau kemudian meniupkan. Jadi meniupkan ke kedua belah tangannya, lalu mengusapkan kepada semua bagian daripada badannya yang mampu untuk diusap. Jadi beliau mulai mengusap itu kapan? Setelah membaca Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, dan Qul a'udzu birabbin nas. Maka beliau meniupkan, karena 3 buah surat ini diantara surat perlindungan. Maka ini menepati, ini yang kemudian kita meniupkan kedua tangan kita, kemudian kita usapkan. Setelah itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau tidur, beliau membaca doa. Jadi apakah doa yang kita hafal, yang paling mudah dan paling sering, yang populer, Bismikallahumma ahya wa bismika amut.
Setelah itu beliau miring ke sisi kanan dengan meletakkan. Jadi beliau berpijak kepada sisi kanan dan meletakkan tangan kanannya. Tangan kanan di bawah pipi kanannya. Nah, pipi kanannya. Kemudian beliau tertidur. Kalau tidak tertidur, kadang beliau masih membaca bacaan, di antaranya surat Al-Mulk. Kadang juga beliau membaca surat Az-Zumar. Jadi kalau masih belum tertidur, kita boleh membaca Al-Mulk atau juga surat Az-Zumar sampai kita tertidur. Demikian, mudah-mudahan memberi manfaat beberapa urutan sunnah yang dibiasakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam saat sebelum tidur. Wallahu a'lam bishawab. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.